إن ربكم حيي كريم، يستحيي من عبده أن يرفع إليه يديه فيردهما صفرا. Шу Дела, боху пайхамар, и шу Дела حيي كريم, эхь хеташ а ву иза, комаьрша а ву иза. Эхь хеташ ву иза, комаьрша ву иза. Иша Аллахьан куцаш ду. Аллахь эхь хеташ хилар, Аллахь комаьрша хилар. Цуьнчух тера цхьа а хӀума а дац. Аллахь эхь хеташ ву, адам хуьлу эхь хеташ. Делахь Аллахьан дерг шен кепара ду. Цуьнчух тера цхьа а хӀума дац. ليس كمثله شيء, цуьнах тера цхьа а хӀума дац. Иштта комаьрша а ву иза. Адам хуьлу комаьрша. Делахь Аллахь санна комаьрша цхьа а вац. Цуьнан комаьршаллонах дийца иза дех ду, шен меттиг бу. КхидӀа боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم: يستحيي من عبده أن يرفع إليه يديه فيردهما صفرا. И эхь хеташ, комаьрша волчу и шу Дела, шу Далла эхь ма хета, шен лайно шега ши куьг айбина доӀа дича, цуьнан жоп ца луш, и юхатоха, эхь ма хета Аллахьан боху. ТӀаккха хаттар ду-кх, хӀоранна сих-сиха карладуьйлуш хуьлуш долу, мархи баттахь къаьсттина дукха совдуьйлуш хуьлуш долу, мархи бутт, доӀан жоп ло бутт а, я мархи баттахь хӀора дийнахь жоп луш доӀа хилча, Лайлатул-Къадр буьйса шена чохь йолуш хилча, хӀора буьйсанна ша доӀанаш дина а хилча, и доӀанаш динехь хӀора буьйсанна ша дина хилча, Лайлатул-Къадр буьйсанга нисвелла, амма жоп хӀунда дац шена, я жоп ца хуьлу шена, я жоп ца хилла шена. Цу тайпа долу хаттарш я ойланаш дуккха хуьлу, хаза хеза къаьсттина мархи баттахь. ТӀаккха и хьайна ца хуьлу моьттуш долу жоп а хӀинца ахьа, я хьайна ца хилла бохуш ахьа долу жоп а, хьайн доӀан жоп. ХӀинца и дустахь ахь пайхамар дуьйцуш долчу кху хьадисаца. Эхь хеташ ву шу Дела, комаьрша а ву шу Дела. Шен лайно ши куьг айбина шега дехча, цуьнан жоп ца луш, и юхатоха, эхь хеташ ву и шен лайнах боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хьайн доӀан Аллахь жоп ца делла аьлла хета хьуна. Аллахьан эхь хета хьуна жоп ца далла. Жоп ца далар бохуш дерг дан а дац, иштта хӀума хуьлуш а дац. Мелхо Аллахьан эхь хета и жоп хьуна ца далла, Аллахьан эхь хеташ ду. Аллахь хьо вуьтуш вац жоп ца луш. Делахь а кхул тӀехь кхета дезаш дерг а, и жоп далар бохучух хьо нийса кхеташ вуй, я Дала делла долчу жоьпан, Дала йина йолчу кхелан хьо реза вуй, и хаттарш ду кхунна тӀехь догӀуш дерш. Кхета коьрта дерш, дуккха а ца кхеташ берш, и хаттарш ду. Жоп далар аьлча цкъа дуьххьара, Аллахь доӀан жоп далара кхоъ кеп ю. Цкъа хьалхара хьалаьцча цул а, къемат хьуна жоп деллехь, ца деллехь, ахь дина долу доӀа хьан эрна дайна дац. ХӀунда аьлча пайхамар хьадисехь, صلى الله عليه وسلم: الدعاء هو العبادة. ДоӀа иза Ӏибадат ду боху. Ахь дӀахӀоьттина ламаз ма-дарра, ахь сагӀа ма-даккхара, хьо хьаьжцӀа ма-ваххара, ахь Къуръан ма-дешара, ахь Дела ма-хьехавара Ӏибадат ду доӀа. Мелхо цу Ӏибадаташна юкъахь гуттар а лакхара, Далла дезаш долу Ӏибадат ду доӀа дар. Цхьа а хьуна жоп ца хиллехь а, эрна ца дайна-кх хьан доӀа, цкъа хьалхара хьалаьцча. А шолгӀа вай хьаьвсича, и жоп далар кеп аьлча, жоп даларна кхоъ кеп ю. Аса кхаа кепах муьлхха цхьаьнца жоп хьала а охьа луш ду ахь дина долу доӀан. Муьлхха ахь дина долчу доӀан жоп луш ду, муха аса кхаа кепехь. Хьалхара йолу кеп. Ахь Цхьа хӀума дехна хьайна дезаш долу, хӀара хӀума ло хьайна аьлла Деле. АллахӀа и хӀума ло-кх хьуна, и нийса ахь дехна долу хӀума. И цхьа кеп ю. ШолгӀа кеп, ахь цхьа хӀума дехна АллахӀе, хӀара хӀума ло суна аьлла. Амма АллахӀа хьуна и хӀума ца ло. АллахӀа хӀун до? Цуьнан метта, цуьнах тера хьуна цхьа тӀедала лерина долу вон дуй, иза хьоьх юхатуху-кх АллахӀа. Цуьнан метта, хӀара ахь дина долу доӀа бахьана долуш, хьуна тӀедала лерина долу цхьа вон, цунах кӀелхьарвоккху хьо АллахӀа. КхоалгӀа кеп, и ахь дина долу доӀа АллахӀа къематденна дӀадуьллу-кх хьуна. Къематденна хьуна цунах диканаш а дой, дӀадуьллу-кх и ахь дина долу доӀа. Иштта и кхо кеп ю. Оцу кхаа кепах муьлхха цхьа кеп ахь дина долчу муьлхха доӀанна хилла ю. Оцу кхаанах муьлхха цхьа хӀума хилла ду, шеко а йоцуш. Делахь а, и муьлхарг ду хьуна дезарг. Хьуна муьлхарг хила лаьа оцу кхааннах? Муьлххачуьнга вай и хаттар дича, хетарехь, массара а эр ду, шена ша дехнарг хила лаьа-кх аьлла. ХӀокху меттехь ду дукха доккха гӀалатло. Ӏакъидатера дукха доккха гӀалатло хӀокху меттехь ю. Хьуна хӀунда лаьа, хьайна айхьа дехнарг, и хьайна дезарг хила хӀунда лаьа хьуна, АллахӀана лууш дерг хӀунда ца лаьа хьуна? И хала хаттар ду. АллахӀана лууш дерг и хӀунда ца лаьа хьуна, хьайна луург хӀунда лаьа хьуна? Хьуна хуьлийла муьлхха цхьа дуьненан хӀума, дехна-кх ахь хьайн балхаца далахь, некъаца далахь, ахчанца далахь, башхалла яц, муьлхха хӀума дехна-кх ахь. Хьуна и хӀума деза-кх, а АллахӀана хьуна и хилийта ца лаьа, хьуна хӀара хӀума хилийта лаар, АллахӀана хьуна хӀара хӀума хилийта ца лаьа, хӀара шолгӀа дерг хилийта лаьа я кхоалгӀа дерг хилийта лаьа. А муьлха лаам бу волий тӀаккха, хаттар хӀоттийхьа, и хьуна луург ду волий, я АллахӀана лууш дерг ду волий? Маттехь эр дерг-м хаьа вайна массарна, АллахӀана лууш дерг ду-кх. ТӀаккха далахь хьо реза хӀунда вац? Хьайна доӀа жоп ца делла аьлла хьайна хеташ долчу доӀанна хьо реза хӀунда вац? Жоп делла хьуна. Делахь и хьуна дезачу кепара ца делла-кх и жоп. Хьуна волий долчу кепара делла-кх АллахӀа и жоп. Оцу кхааннах АллахӀ харжа муха хоржуш ду, и дерриге хууш волчу АллахӀа хьуна волий муьлхарг ду хьожий хоржуш ду АллахӀа хьуна. Масалин, лаьтташ вай, ахьа хьайна цхьа дуьненан хӀума, цхьа машен хилийтахь тоьлларг, машен йоьху-кх ахь АллахӀе хьайна, машен ло аьлла. Хьуна хьайна машен езар бен кхин хӀумма а ца го. Хьан оцу тӀехь кхачош ду хьан дерриге, хьекъал, хьан бӀаьрса оцу чекхдолуш ду. Хьуна машен еза, и хьайн дегӀан лаам, и кхочушбан лаьа хьуна, кхидӀа цу тӀехьа дерг хьуна хӀумма гуш дац. Ва и дӀакхета там ма бу, хаьа, со кхетар ма вац, со чӀогӀа дика лелар ву. Ва цу догӀул ахь стаг вен там ма бу, хӀан, ас вуьйр вац, со иштта Ӏовдал вац. Ва цигахь хӀун а хила йиш ма ю, хӀан, нахана ца хуьлу уьш, хӀунда хуьлуш ду суна? Хьайна дезарг хьаладаккха гӀерта. А АллахӀана хаьа, хӀорш хьуна хетарш ду, хьуна луурш ду, хӀорш иштта нис ца дала, я нис дала луург далахь. А АллахӀана хаьа, хьуна и машен езар, и масалин, машен масал ду-кх вай. Хьуна и машен езар, и машен хилча, хьан цунна тӀаьхьале и АллахӀана хаьа. Цу машен тӀехь ахь хӀун дийр ду, цу машен тӀехь ахь машен дӀатоьхна, хьо букъ тӀе Ӏаккагийна, кхидӀа велла дӀаваллалц меттехь Ӏуьллур волуш ву хьо, масала. Я ахьа тоьхна стаг вийна, даиманна гуттар а валлалц чувуллур волуш ву хьо. Я ахьа тоьхна кхин йоккха маше, тоьлла маше йохийна, хьо велла дӀаваллалц текх ца волуш, декхаре гӀур волуш ву хьо. И маше хьуна елча хир дерг и дуй, АллахӀана гуш ду иза, хьуна гуш доцуш долу. Ахьа мел чӀогӀа хьо леррина лелар ву, мел чӀогӀа айхьа къаьхьа де дийр ду, хьо дика кӀант хир ву ахьа бахарха, ахьа хӀун дийр ду, АллахӀана гуш ду. АллахӀана хууш ду иза. И хьан цунах хир дерг. ТӀаккха и шена хуун дела, хӀара хьуна ахьа йоьхуш йолу хӀара машен хьуна яларалла а волий дерг. ХӀара маше ца луш хьуна, цул а волий долуш йолу аса кхаа кепах кхин кеп хоржу АллахӀа хьуна цу ахьа дина долчу доӀах. Ахьа юха машен йоху, АллахӀа хьуна юха кхин агӀо хоржу цунах. Ахьа кхин иттуза йоху, АллахӀа кхин иттуза а хоржу хьуна. АллахӀ хьуна хиъча, АллахӀ хьоьх беш берг къинхетам бу. Муьлххачу хӀуманна тӀехь, хьо даьхни доьхуш валахь, хьо ахча доьхуш валахь, хьо балха меттиг йоьхуш валахь, хьо чохь Ӏа хӀусам хьо йоьхуш валахь, Оцу чохь ахь хӀусам хӀун хилла, хьо хӀусамнана йоьхуш валахь, хьо доьзал боьхуш валахь, АллахӀана хаьа, хьуна, хьо вуй хӀора а вай хьалаьцча, хьуна волий хӀун ду АллахӀана хаьа. Кахф сурат чохь дуьйцуш долу дийцар АллахӀа вайна. Муса-пайхамарий, Хадирий цхьаьна нисделла долу. Хадирс ша тӀе ма кхаьччина, цхьа жима бер хьалаоьций доькху цо. Муса-пайхамар цецволу: муха? Муха? Цхьа бахьана доцуш бер муха доь ахь? Муха хуьлу иштта цу тайпа дерг? Деха дийцар ду. Юха цул тӀаьхьа и ша дина долу, Муса цецвуьйлина долу кхоъ я хӀума цунна билгалдоккхучу хенахь Хадирс дуьйцу. И бер а боху Хадирс. Делан омранца дина дара, Хадирс динарг шегара дина дацара. И бер а доккха а хилла, иза гала а даьлла, шен да-нана галдоккхур долуш дара цо. Цундела АллахӀа дӀаийцира иза, цул а волий дерг царна лур долуш. АллахӀа цундела дӀадоккхуш дара иза. ХӀинца дега-нене дилча, мел вон дара иза. Мел вон дара и царна шайн доьзалхо кхалхар. Амма АллахӀана хаьа, и хьуна дика дарий. И хьан доьзалхо кхалхара, и доьзал хьуна ца валара, веллехь хьуна и валара, и дерриге АллахӀана хаьа волий. Хьан болх доӀа дар ду муьлххачу хӀумангахь. Мачи чимчаргӀа бист кхаччалц, пайхамар хьадисехь ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа до ахь муьлхха мел кӀезиг хӀуманна тӀехь Деле доьху ахь. Делахь а и доӀа динчул тӀаьхьа и Дала хьайна делла долчун реза хила везаш ву хьо. И вай ца хуьлуш дерг ду, я вай ца кхеташ дерг ду. И Дала хьайна бина болу харжам буй, цуьнан реза хила везаш ву хьо. Хьо доьзалхо веллехь а, хьуна и доьзалхо вала а ца веллехь а, АллахӀана хаьа, хьуна и ца валар и волий дарий. Хьуна велларг и валийтар волий дарий. Хьан волуш верг цомгуш хилийтар волий дарий. Хьан волуш верг набахти вахийтар волий дарий. Хьан волуш верг чолакх хилийтар волий дарий. АллахӀана хаьа иза. Хьоьга хаьттича, хьуна-м уггар тоьллачу агӀор хила лаьа хьайн доьзалхо. Цомгуш хилийта а ца лаьа, валийта а ца лаьа, ша дерриге дика дерг бен луур дац хьуна. Амма АллахӀана хьуна волий дерг лаьа. Ахь хьайн цомгуш волу доьзалхо цомгуш хуьлуьйтур вацара, амма АллахӀа хьоьх къинхетам бина цомгуш хилийтина иза. ХӀунда аьлча и ца хилийтинехь хьуна кхин вон дара цу тӀехьа. И вон хьуна гуш дац. Дуккха меттигаш нисло, кхунах дерг дех ду дийца, дукха даха ца дала. Дуккха меттигаш нисло, хӀоранна нисса а елла АллахӀ гайта а гойту вай кхеттал масалш цу тайпа долчу хӀуманашкахь. Хьуна цхьа гуттар а вон хетта долу хӀума хьайн кхочуш ца хилла, цхьа хан яьлча билггал долу хьуна хьайна и билггал дика дарий. АллахӀ наггахь масалш гойту вайна, кхетийта, кхеташ верг, самаволуш верг. Иштта ю Делан кхел. Жоп луш ду ахь мархи баттахь дича, мархи ботт боцучу хенахь дича, муьлххачу хенахь ахь дина долчу доӀанна жоп луш ду. Амма хьуна и жоп муьлхачу кепара деза? И ду доккха хаттар. Йоккха хаттаран хьаьрк йолуш лаьтташ долу хаттар и ду. Хьуна муьлхачу кепара деза? Хьуна хьайна дезачу кепара деза иза, я АллахӀ динчун реза волуш ду хьан иза? Дукхах верг вац. Дукхах верг вац АллахӀ динчун реза. Шена ша доьхуш дерг деза-кх цунна. Ахь йоьхуш йолу маше, и маше хьуна лучул а, хьуна хӀокхахь я маше ялар, я хьо машенахь дӀакхетта, стаг вуьйш, лаза а веш, декхар а воьдуш, хӀума хилар, хӀара шиъ бу харжам лаьтташ, хӀара шиъ кхел ю хьуна тӀейогӀуш. Ахь доӀа до хьайна маше йоьхуш. Хьо нехан машенахь ара а ваьлла вахана, ахь цхьана дӀатоьхна нехан стаг вуьйш, я хьо лазош, декхар воьдуш, цхьа доккха хӀума дер долуш дара хьоьгара. Ахь доӀа до-кх, масала, АллахӀе хьайна маше йоьхуш. ХӀинца хаттар хӀоттехьа, хьуна волий дерг хӀун ду? Ахь йоьхуш йолу маше хьуна ялар ду волий? Я догахь ахь маше дӀатухур йолуш хьуна яздина йолу кхел хьуна и дӀаяйар ду волий? Хьуна и хир долуш дуй ца хаьа, АллахӀана хаьа и хир долуш дуй. ТӀаккха ахь дина долу доӀа бахьана долуш АллахӀ хьуна маше ца луш, цуьнан дуьхьала, и ахь дина долу доӀан дуьхьала, догахь хьо машенахь дӀакхетта ахь бийр болуш болу бохам буй, иза дӀабойа-кх хьан, иза юьстах боккху-кх ахь дина долу доӀа бахьана долуш. ТӀаккха ца делла хьуна АллахӀа жоп. Мелхо а хьуна дикачу агӀор делла-кх, хьо цунах кхеташ вац-кх. Хьуна мелхо а кху юкъахь гуттар а кхераме долуш дерг а ду, хӀара-м дех дӀаду. Кху юкъахь кхераме йолуш йолу меттиг билгалъяккхар яра вай Ӏалашо хӀара дийца доладарх. Кхераме йолуш йолу меттиг хӀун ю? Гуттар а кхераме, керстаналле чу вужуш йолу кхераме меттиг хӀун ю кху юкъахь? И Дала хьайна делларг дуй, ахь, масала, машен цхьа тоьлларг йоьху, ахча цхьа миллиардаш доьху, балха меттиг цхьа паччахь ваха лаьа хьуна. Амма АллахӀа хьуна миллиардаш меттан ахь дехна долу миллионаш бен ца ло, ахь ехна йолу тоьллачун меттан цхьа лахара машен бен ца ло, хьо паччахь ца воьдуш цхьа кхин жима лахаро бен ца нисло. Хьо реза вац цу балхана даккха. Хьо реза вац. Я кхидолчу хӀуманаш тӀехь далийча, масала, муьлхха а вайх хьалаьцча, догӀмаш, вестина хиларца, оза хиларца, лекха хиларца, лоха хиларца, Ӏаьржа хиларца, кӀай хиларца, дуккха а кепаш, массеран бес-бесара ю-кх. А хӀоранга ду хаттар: вуй хьо хьайна Дала деллачунна реза? Я ю хьан даг чохь ойла: со хӀунда ву иштта? И со хӀунда ву иштта бохуш дерг дуй, цуьнан маьӀна хӀун ду хаьий хьуна? Хьо иштта а ца хуьлуш, масала, дуккха а нислуш дерг. Хьан мара иштта бу, вукхун цӀоцкъамаш вуьшта ду, вукхун бат вуьшта ю, масане, вукхун маж шена езачу кепара ца йолу. Иштта дуккха вукхун меш охьаэга, вукхун хьал йовла. А хӀоранга вуй хьо хьайна Дала деллачунна реза? Дала суна хаьржина ду хӀара, аьлла. Цу Дала хьайна деллачунна реза вуй хьо? Я ю хьан даг чохь ойла: суна хӀунда луш дара кху тайпа дерг? Сан хӀунда нисбелла боккха мара? Сан хӀунда ду хьаьвзина цӀоцкъамаш? Сан хӀунда яц коьртехь мас? Иштта ю хьан ойла. ХӀара хӀинца хӀун ду хаьий хьуна? ХӀара Дала суна дала догӀуш дацара хӀара. Суна иштта мара богӀуш ма бацара со, хаза товш стаг ма ву. Суна цӀоцкъамаш иштта ца дезара, суна цхьа жима хьаьвзина дезара цӀоцкъамаш. Сан мерацани догӀуш ма дац сан цӀоцкъамаш. Иштта кхидӀа дех. Дала хьайна делларг дуй, цуьнан метта хьуна хӀара догӀуш дацара хьайна Дала дала. Суна догӀуш дерг ишттаниг дара, кхин хаза бала безаш бара суна мара, суна богӀуш берг и бара. Ахь суна ца белла Дала. А и хӀун ду? И зулам ду. Хьуна догӀуш доцург делла-кх АллахӀа, деллий хьан мара, хьан юьхь-сипат, хьо Ӏаьржа хилар, кӀай хилар, вестина хилар, оза хилар, лекха хилар, лоха хилар. И хьуна хӀоранна бес-бесара делла долу куцаш, и хьуна догӀуш доцуш дерг делла АллахӀа. Делла ду дукха шера даг чохь долуш долу жоп. А иза догӀуш доцуш дерг хьуна деллехь, иза хӀун ду АллахӀа хьуна динарг? Хьуна зулам ду-кх АллахӀа динарг. А АллахӀ зуламхо ву тӀаккха? И керстанал ду. И боьха керстанал ду дин чуьра аравоккхуш. АллахӀ зуламхо. А муьлххачуьнга вай хаттар дича, АллахӀ зуламхо вуй аьлча, вац дера эр ма ду, Дала ларвойла цу тайпа дерг. АллахӀ зуламхо хетий хьуна аьлча, ца хета дера эр ду. Хьан дог ду. ХӀокху дийнашкахь вай и дега Ӏамалш ма йийцара, и дог ду хьан кего дезаш, ахка дезаш. Асар дан дезаш дикка. Аса бухахь хӀун долу кего дезаш ду иза. ТӀаккха хьан гучудоьгӀуш йолу боьхалш ю цу даг чуьра вай, я хӀоранна хьан гучуйийла йолуш йолу боьхалш ю, цо вай чӀогӀа цецдохур долуш боьхалш ю цу дегнаш чохь дӀаяьхкина. Хьан дог къоргенехь долуш дерг ду иза, кху тайпа ойла йолуш волчун. Дала суна беллий хӀара мара, хӀара цӀоцкъамаш, хӀара дегӀ, хӀара бос, хӀара лакхал, хӀара лохал, хӀара озал, хӀара вестар. Дала деллий суна? Суна догӀуш дерриг делла-кх АллахӀа. Кхечу кепара дала со хьакъ вацара, суна догӀуш дерриг делла АллахӀа. Суна къел еллехь, суна хьал деллехь, суна балха меттиг ишттаниг еллехь, вуьштаниг еллехь, суна догӀуш дерг делла АллахӀа. Со кхидолчун хьакъ вацара. Иштта вуй хьо къера? Я хьан даг чохь даиман оьгӀазло ю, дочун ма делла со ма дац, дочун машен ю, сан хӀунда яц? Да виса дониг суна а езара дочун санна машен, дочун санна хьал, дочун санна ахча, дочун санна болх, меттиг. Хьан оьгӀазло я даг чохь даиманна? Дочун хила болу аьтто, дочун нисделларг, дочун хилларг, сан хӀунда дац, со хӀун дина оьшна ву цул а, хих цӀе яллал декъаза ву со. Вайн юкъахь матте дирзина, баккхийчара къаьстина лелош дерг дац иза? Хих цӀе яллал декъаза ву хьо. МаьӀна хӀун ду хаьий шуна? Хих цӀе яллал декъаза ву, маьӀна хӀун ду хаьий хьуна? И хьуна догӀуш дерг дац АллахӀа хьуна луш дерг. Хьуна кхин диканиг дагӀар далахь, хьо цхьа декъазниг ву хих цӀе ер йолуш. И хих цӀе яла хьакъ вацара хьо, далахь хьуна йолуш ю-кх иза. Ткъа хьуна догӀуш доцург, хьуна хьакъ доцург ду-кх АллахӀа луш дерг, дуй? Иза-м зулам ма ду. ТӀаккха АллахӀ зуламхо ца хуьлу, и керстанал ма ду тӀаккха. Динах аравоккхуш долу керстанал ма ду АллахӀ зуламхо ву аьлла, хьан кхетам хилар, хьан ойла хилар. Ахь матта тӀехула хьан олуш хиллий, хьан коьрта чохь охьахиъна АллахӀ зуламхо ву бохуш, ахь ойла еш хиллий, хила дезаш дац хьуна иза. ХӀара болуш болу кхетам чохь долуш долу маьӀна ду иза хьуна лаахь а, ца лаахь а. Хьайна ма-луъу иштта дац бохуш, хьо къийсалохь а, ахь хӀун а дийцахь а, цу чохь долуш долу маьӀна ду иза. Цундела и Делаца йолуш йолу ойла юй, иза дика хила езаш ю. Далла волий хаьа, хьуна волий хӀун ду. Далла иза волий хаьа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана гӀазотехь цхьа зуда гира, шен жима бер карийна. ТӀекхетта, и бер схьаэцна, иза дузо хӀоьттина. Цо цунах бина болу къинхетамах, цу ненан цу шен бераца къинхетаме хиларх цецваьлча, тамаш бинчу пайхамара элира шен гунахь болчу асхьабашка: «ХӀинца ас зудчо и шен бер цӀерга кхуссур дара аьлла хетий шуна?» Муьлха нанас кхуссур дара шен бер цӀерга? ХӀинца карахь лелош долу бер цхьанна нанас кхуссур дацара. ТӀаккха пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Аллахьа шен лайца и нана шен берачул а чӀогӀа къинхетаме ма ву», – аьлла. Хьан нана юй, хьан нана, хьан нанас хьоьх бечул а чӀогӀа къинхетам, хьан нанас хьоьца йолчул а чӀогӀа хьоьх къахеташ ву Аллахь хьоьца. Хьо вац-кх цу балхах дерриге кхеташ, я и девзаш а. Ахь масала, машен дӀатоьхна, я хьо къеллехь ву, я балха меттиг йоьхна хьан, я цомгуш хилла хьо, я цхьа корта батӀийна охьавиллина хьо, я цхьа букъ даьӀахк йойна висна хьо меттахь. Муьлхха а баккхий нахана нислуш болу бохамаш, я набахти вахана хьо, я масане декхаре вахана хьо, халонаш тӀенисделла хьуна. Ас муьлххачуьнга а хаттахь, хьан нанас хуьлуьйтур дарий хьуна цу тайпа дерг аьлла. Хьан нанас, и хьан ненан карахь хилча, цо хуьлуьйтур дарий иза хьуна аьлла. Хуьлуьйтур дацара дера, а хӀунда хуьлуьйтур дацара хьан нанас хьуна иза? Ва хьоьх къахеташ. А хьуна ца хаьа Аллахьана хьан нанас хьоьх хетачул а чӀогӀа хетий и къа? Ва тӀаккха оццул чӀогӀа къа хеташехь, муха хуьлуьйту Аллахьа цу тайпа долу? Тахана Палестинехь, масала, дӀадоьдуш долу хьал, дойуш долу бераш, мацалла, хьагалла, цара ловш йолу хало дерриге а, оццул къинхетаме волчу Аллахьа муха хуьлуьйту иза? Аллахьана волий хаьа. Цунах кхета хьо. Аллахь дика лууш ву. И ца хилча, цу тӀехьа долуш долу вон а девзаш ву Аллахь. И хилча, цу тӀехьа долуш долу дика а девзаш ву Аллахь. Хьуна хӀара дис хуьлуш дерг бен дац схьагуш. Аллахь къинхетаме воцуш дац иза. Я ахь бийр болуш болу къинхетам, я хьан нанас хьоьх бийр болуш болу къинхетам боцуш дац иза. Кхин а чӀогӀа къинхетаме волчу Аллахь хуьлуьйтуш ду иза. Масал далийча, беран, доьзалхочун, цо цхьа цӀерг кхевдина, я цхьа ирча хӀуман урс, цу тайпа хӀума цо кара эцна хӀума дича, хийла дас-нанас тухий човхадо и бер. Цу тайпа долчунна кхин и улле ца гӀортийта аьлла. А хӀунда туху хаттар? Дас-нанас хӀунда туху и шен бер, и доьзалхо ца везаш тухуш дуй цо, цу дас-нанас цуьнан? Веза а ца везий тухуш юй цуьнан? Яц дера-кх. Мелхо и везарна, цунах къахетарна, цуьнга и кхин доккха дерг, и цӀеран кхерамалла шена йовзун дела, кхуьнан и ца йовзий хууш, хӀара кхин цу улле ца гӀортийтархьама деш ду дас-нанас иза. Кхечу масаллица, хьан доьзалхо цомгуш хуьлу. Кийрахь цхьаъ лазадолу, ватӀа везаш ву, масала. Ахьа вахьа хьой, дарбан цӀийне хьой, я урс хьоькхуш ватӀа ца войту ахьа и лоьшка. А муха дас-нанас, муха реза хир ду цу тайпа долчу хӀуманна? Урс хьоькхуш хьайн доьзалхо ватӀош вуй хаьа хьуна, масех сахьтехь вахьа а виллина, юха таймахе царна дӀа а тоьгуш. ХӀара болх хьайн доьзалхочунна тӀехь байта кхин къинхетам бац хьоьгахь? Бу дера-кх. А хӀунда дойтуш ду иза? Цуьнан кхин а волий дерг лоьхуш. ХӀара ца дича, цуьнан лазар ду кхин а гена долуш. Лазарна сатохалуш вац иза. Я и сатохалучу дера ду иза, я лийр ву иза. И цундела и ца хилийта, хӀара ватӀор ахь ша диллича урсе царна адам датӀадар, кӀезиг хӀума дацара. И муьлхачу дас-нанас дийр дара иза. Амма хӀокху меттехь до иза. ХӀунда? Цуьнан тӀехьа долуш долу дика шена гон дела. И ца дича, цу тӀехьа долуш долу вон а шена гон дела. А хьуна а меттехь бен ца го иза, Аллахьана даиманна го иза. И ду-кх дерриге. АллахӀан даиманна а массо а хьолашкахь го иза, хьуна волий хӀун ду, хьуна дика хӀун ду. Цундела ахь дина долчу доӀанах АллахӀа хьуна и хьуна волий дерг хоржу, ахь доьхург ца хоржу. ТӀаккха хаттар: хьо хӀунда вац реза, АллахӀа хьайна волий дерг хьайна харжийча, цунна реза хьо хӀунда вац? Салафашах цхьаммо олуш хилла-кх, ша дина долчу доӀанах бӀостанехьа дерг шен нисделча, шен доӀанна жоп хуьлучул а волий, хӀара хӀинца иштта и жоп ца хилар, иза волий хета шена олий. Ва муха? Ахь цхьа хӀума дехна, хӀокху хӀуманах ларве, я хӀара хӀума ло бохуш. И шена ца хилча, и хазох хета шена, олуш хилла. ХӀокху вай юьйцуш йолчу Ӏакъидатах кхеташ болчу салафаш. А муха цу тайпа дерг муха хир ду? Ахь хьайна деза а дезаш дехна долу хӀума, хьайна и ца хилча хаза муха хета хьуна? И ца хилла аьлла хаза муха хета хьуна? Хаттар хӀоранга хьуна хетий иштта? Ахь дина долчу доӀах хьайна жоп ца хилча хаза хетий хьуна? Я ас дан воьду хьо суна доӀанна жоп ца хуьлу, ас тохка дина, цул хьалха дина доӀанаш ду сайна цига дӀадехкина, жоп хилаза бохуш. Хазох хета шена, жоп ца хилча шена. А хӀунда хета хьуна хазох? Аьлча, жоп луш хилла, и ша дехнарг шена волий хеташ дерг дара, а АллахӀа шена хаьржинарг АллахӀан волий хеташ дерг ду. ТӀаккха шена волий хетачул а волий дац АллахӀан волий хеташ дерг. АллахӀа шена, шен хьокъехь, шена волий хеташ дерг хаьржина шена. Шена гӀуллакх дина АллахӀа. Шена дика дерг дина АллахӀа. ТӀаккха шена хаза муха ца хета цунах? И ду вай кхета дезаш дерг. ДоӀан жоп хилла, далахь муьлха кепара хилла. ДоӀан жоп хилла, далахь хьо реза вуй цу Делан кхелан. Цу Дала хьайна деллачун, и хьайна догӀуш делла аьлла хеташ вуй хьо? ТӀенисделларг, Ӏоттаделларг, хилларг, муьлхха хӀуъа а далахь, хьайна догӀург дара и АллахӀа хьайна делларг аьлла, цунах кхеташ вуй хьо, цунах къера вуй хьо? Вацахь, хьалкхераме ду. ХӀан-хӀа, со ишттаниг догӀуш вацара, суна хила догӀуш хӀума дацара хӀара аьлла хьан ойла юй, и керстаналлин ойла юй хаалахь. Иза АллахӀ зулам ларар ойла юй хаалахь. ТӀаккха и керстаналла ду хьуна. АллахӀа лардойла вай цу массо а керстаналлах. صلى الله على نبينا محمد.